Bonjour à tous, je suis le 164 de retour pour Sam et Max. Ça fait longtemps qu'on n'y a pas joué et on s'était arrêté là où on avait récupéré le téléphone de Stinky. Alors on va voir ce qui se passe par là. Y'a rien, on n'a pas eu le temps d'explorer les lieux, donc bon, on y va quand on a récupéré le téléphone de Stinky. Ouais, j'ai fait Max au passage. Voilà, c'est cool. On peut pas passer par là? Ah, j'ai These buildings are all closed in observance of Skunk Ape Appreciation Day. Skunk Ape must have gone somewhere else. Ok. Ok, en gros c'est l'endroit qui sert à rien. Bon, je pense qu'on va rentrer à la maison. On va rentrer à la maison du genre... comme ça, on va appeler... je sais pas, un numéro au hasard. Ce téléphone se trouve dans un carton au passage, donc a priori on va arriver à côté des cartons. Voilà. C'est toujours utile. Ok, donc... Ah! Ah oui, c'est vrai, il est rentré dans le vaisseau, c'est vrai. C'est vrai, c'est vrai. Mais du coup, on va où? On va essayer de voir ce que ça donne au niveau du labo de Mama Bosco. On peut courir aussi, ouais. Les choses sont un petit peu plus rapides quand on court. De manière un peu évidente. Oups, c'est pas ce que je voulais faire. Voilà. On va aller voir Mama Bosco. On sait jamais, ça pourrait être intéressant. Ah. Bah c'est le cas apparemment. Il y a... There must be something pretty important in Mama Bosco's lab if Skunk Ape left his goons to guard the place. On va parler au gorille. Talking to that guy is a waste of time. I've got to figure out some better way to get the drop on him. Ok. On passera pas comme ça. On peut pas passer directement? Beat it. It's okay, sir. We're close personal friends of Mama Bosco's. Beat it. Ne peut Hey, pas. Space Gorilla, you're kind of blocking the door there. Mind if we scooch on by? We're closed. Aw, this sucks, Sam. The old Bosco's never closed. I suspect Mama Bosco's got something in there that General Skunk Ape doesn't want us to find. Ok. Faut trouver un moyen de le faire partir. Il y a ce pigeon là. Quoi qu'on est censé faire? Would you look at that? Ok. Talking to that guy is a waste of time. I've got to figure out some better way to get the drop on him. Ok. On peut pas faire un truc? Vision du futur. C'est vrai, on a la vision du futur. Et il y a un balai qui nettoie le bouge-égout, bien sûr. Do it again! Do it again! Oh. Ok. Well, that knocked him out cold. Do it again! Do it again! Donc ça on l'avait déjà vu dans un épisode précédent, je sais plus lequel mais on l'avait déjà vu. Donc on a besoin de monter en haut, mais qu'est-ce qu'on va faire? 2 in 1 blow, and without any significant injuries either. Oh, est-ce que ça voudrait dire qu'il y a un singe là-haut? On va vérifier. On va vérifier s'il y a des babouins en haut. Parce que ils sont pas bien. Et faut les faire descendre. Et les faire dégager parce qu'ils sont pas bien. Voilà. Enfin bref. Climatiseur, est-ce qu'il va nous aider? Pretty cool. Not useful though. Ah, ok. Ok. All right, Pigeon. Hand over the shiny thing and nobody has to get hurt. Hey, careful where you drop that thing. Oh, je crois qu'il faut aller le récupérer du coup. Bah, c'est pas grave. On aura probablement besoin de ce truc brillant, mais je sais pas pourquoi faire. On en a besoin.
Un déodorant qui a l'odeur du mystère. Ça a l'air assez sympathique ça. Truc brillant. C'est une bague. C'est pas un truc brillant, c'est une bague. It's an engagement ring. Sam, this is all so sudden. I don't know what to say. Quiet, bonehead. I've got a feeling Skunk Ape picked it up while he was out looking for toys. Oh, there's an engraving. Hard luck. Classy. Ok. I don't want to use up Stinky's minutes. Admit it, Sam. You don't know how to turn it on. If God wanted us to use cell phones, he wouldn't have invented cords. D'accord, bon. Téléphone de Stinky va pas nous servir à grand chose. Est-ce que la bague... Will you do me the honor of... Scram. Jeez, buddy, you could have at least let me down easy. D'accord, donc... Où est-ce qu'on peut aller? C'est la question. Oh. Est-ce qu'on peut? Sure, but keep it short. Place any two pieces of evidence into the Crimetron XL multi-scanner. If a piece of evidence is found on our database, you'll hear this noise. If we cannot recognize a piece, you'll hear this. After two items are inserted, our exclusive clue match technology will scan for possible connections. Advanced data analysis algorithms will compare the evidence against our 64KB database at up to 1-2 calculations per second. You're not helping. It's really not all that complicated. I can also help organize your compact disc collection. If the Crimetron can find a connection between the two pieces of evidence, it will reveal a new location on your map. Ah, c'est génial. Prendre ça. Skunk Ape got this ring from somewhere, but the engraving just says, hard luck. Item not found in database. Ok. Sur un téléphone. Il n'y a pas de correspondance. Non, il n'y en a pas. On est censé trouver un truc bon. Alors, on va prendre ça. La bague, ça me semble Skunk évident. Ape got this ring from somewhere, but the engraving just said... Ok, donc la bague. Alors, la bague. Skunk Ape got Et this le ring from papier. somewhere, but the engraving just says, hard luck. Bon, alors, le téléphone. If Stinky Et went somewhere le to bout meet de Skunk papier. Ape, she's probably got the number of the place on speed dial. Est-ce que ça marche ce machin? Alors, téléphone. If Stinky went somewhere to meet Skunk Ape, she's probably got the number of the place on speed dial. Item not recognized. Ok. Faut attendre un petit peu parce que sinon, ouais, ça fait bugger. Je comprends pas ce qu'on est censé faire en fait. Comment on est censé faire? Si on met juste ça. Ok, ça marche pas. Ok, donc on a ça. If Stinky went somewhere to meet Skunk Ape, she's probably got the number of the place on speed dial. Ok, bon, et quoi, je pense qu'on va essayer de trouver d'autres trucs, parce que là, on va pas... J'avais oublié. J'avais oublié toujours ce problème avec les touches. Tu sais, bout d'incendie pour Now, que I faire. already took care of that before we left. Bon, oula, pourquoi il veut pas passer? Voilà. Bon, je pense qu'il faut chercher d'autres trucs. Un peu de nouveaux endroits? Non.
Bon bah, on retourne là, voilà. Ok, donc l'équipe fait un petit peu de progrès, l'équipe de la police fait un peu de progrès, en ayant une capacité d'analyse de documents, ce qui est vraiment génial. Ouais, ça marche pas toujours, mais c'est génial. C'est toujours aussi vite qu'avant. Ce qui n'est toujours pas revenu. Je me demande si on peut réappuyer sur le bouton secret. Oh. Ah, il est là, lui. Ok. Oula, Voilà. C'était laborieux, mais on l'a fait. On va parler au vieux. Not even the freelance police can put me in a bad mood today. Do your worst. Oh, new thing! It is pretty cool, isn't it? But don't touch! And no animals on the counter! We've had a sudden change of heart. We think Skunk Ape is awesome. Where do we sign up to join the Skunk Ape Army? You two? In the Skunkapi army? Don't make me laugh! We're really good at not making people laugh. Why can't we be in the Skunk Ape Army? For starters, have you ever actually hit anything with that gun of yours, Fido? Now that's just not nice. And as for Harvey here, he'll be a fine soldier until we run into a "you must be this tall to invade this planet" sign. Grrr. Uh-oh, you made him angry. Attendez. Eh, il le faut ce truc. Il nous le faut, c'est ça le badge. Settle down, Max. Isn't that brooch a little fancy pants for you, Grandpa Stinky? Tain't a brooch, you cretin. It's a badge of honor. General Skunkapi was so grateful for my donation that he made me his second in command. Ok. That badge looks dangerous, Grandpa Stinky. You'd better let us have it. Let you have it? This badge gives me command over General Skunkapi's entire 5th Legion and Outer Dominions. I'm not going to give it to the likes of you. Where are his outer dominions exactly? I don't know. He told me to command them from inside the diner. I think it stretches from Alpha Centauri to the Andromeda Galaxy. And Brooklyn, of course. Évidemment, Brooklyn. Can't we just borrow your badge? Ha! Even if you weren't a couple of shiftless ape traitors, my captain ordered me never to take it off. And to keep at least 50 feet away from him at all times for some reason. Skunk Ape's a total dillweed, Grandpa Stinky. We're placing him under arrest. Well, we're getting around to it. Eventually. Traitors! I knew it! Just wait until the General hears about this. You know where he is? Well, no. I'm not supposed to go near him. But you two are in for a world of hurt once he gets my memo. N'importe quoi. Le mec il General doute même Skunk pas. Ape's got you brainwashed, Grandpa Stinky. Yeah, and he hung you out to dry to avoid further shrinkage. Ha! You gentle, free-loving, hippie peacenik types just can't appreciate a real leader who's not afraid to use his weapons. He really doesn't know us at all, does he? Ok. This is your last warning, Grandpa Stinky. We're taking down the whole Skunk Ape army. Don't forget who you're talking to, traitors. As long as I wear this badge, my loyalty is with the General. D'accord. Okay, Encore une this fois. is your last warning, for real. We're taking down the whole Skunk Ape army. Don't forget who you're talking to, traitors. As long as I wear this badge, my loyalty is with the General. Ok. How's life as a multimillionaire, Grandpa Stinky? So, you're starting to regret handing over that ticket, are you? I almost feel bad taking it from you, but consider it a life lesson. You're gonna be a lot more clever to outsmart an old salt like Stinky. What are you gonna do with all the money? Oh, I already gave it away. You what?
to General What? Scuncape. Haven't you heard him talk about the big plans he has for the planet? Inspiring. And since he made me his second in command, I never have to worry about money again. Ouh, il est con. You just Oh, gave qu'il est away con. hundreds of millions of dollars to an alien gorilla? You make it sound like I didn't get anything in return. I got this badge and command of an entire alien fleet. That is pretty cool, Sam. Well, yeah, especially if he threw in the badge. We really want to join the Skunk Ape Army, Grandpa Stinky. Max needs to pay for college. Why don't you ladies run back to your knitting and scrapbooking and leave the army work to the real men and gorillas? Does it? Je pense qu'on va le laisser bastonner. I'd better get out of here before things get violent. Non, justement, je veux qu'elle devienne violente. Je vais voir c'est quoi la vision de Max. Oh mon dieu, quelle super vision. Ok, vision du futur sur... Oh. Alors ça c'est intéressant. Il ressort du vaisseau, enfin il ressort de... Ah, c'est pas exactement ce que je voulais faire. Ou quoique, c'est peut-être ce que je voulais faire. Enfin, de toute façon on peut pas faire grand chose là. Je pense... La taupe au début. Toutes les taupes qui allaient dans le truc spécial, un peu bizarre de juste... Enfin, tout en haut du vaisseau. Ils se faisaient dépouiller de leur truc. C'est comme ça qu'on a récupéré le casque et qu'on a récupéré le ticket de loterie. Alors, la question est... Est-ce qu'on peut encore récupérer des trucs? Nothing. Ok. On va rentrer. Hey, Brain, can you open this door for us? You want to go into the mole processing room? But it's a horrible place. Official business. Besides, it's for mole people only. Perfect! We're part mole man. Odd, you don't look mole-ish. By marriage. There were rituals. Very well, I will try. Welcome. C'est vraiment bizarre. Ok, donc on est dans cette pièce. Congratulations. Prepare yourself for a fabulous off-world vacation courtesy of General Skunkape. I'm very excited. Why aren't there any doors? You'll feel a slight tingle as we take your personal items for safekeeping. Slight tingle. Whoa, hey now! Oh. Screw the vacation. I want to keep doing this. Sure. Cannot remove inventory. Where do you keep your personal That's items? none of your damn business, computer. Very well. Beginning Mole Man processing. Sam, why is the floor so slippery? For the comfort of guests waiting outside, please refrain from screaming or crying out. Do you smell something burning? Sam, why haven't we ever seen any mole people come out of here? Enjoy the rest of your experience, and remember that your sacrifice is for the glory of General Skunkape. Sacrifice? Are we going to die, Sam? Depends on whether we can think of a way out of this death trap, little buddy. Oh, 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 j'ai compris. J'ai compris. Oui, oui, oui. Bon, on va se barrer vite fait, hein, grâce à la super technologie du téléphone. On va appeler le PP. Voilà. Comme ça, on se barre de la pièce. Et donc, du coup, tous les hommes taupes se font cuire, littéralement. C'est une cuisson à feu doux. Et là, j'ai une idée diabolique. Le PP, il veut pas me donner... il veut pas me donner son truc. Eh bah, vous savez quoi, on va faire cuire. Grandpa Stinky, let us in the Skunk Ape Army. As soon as we drop the weight, height, and competency requirements, I'll get back to ye. Take it back! I'd better get out of here before things get violent. Et là, attention. Il va subir le barbecue. La puissance du barbecue. Absolument
infernal, du barbecue infernal de l'enfer. Cuisson instantanée. Your hands off me! Oh, what have ye done? Welcome back. Thank you for bringing friends along to celebrate the benevolence of General Skunkape. You'll feel a slight tingle as we take your personal items for safekeeping. No one's taken my personal gold and griddles! For the comfort of guests waiting outside, please refrain from screaming or crying out. Abort! For the love of Skunkape, abort! Voice print verified. Skunkape Army sous chef 8th class. Processing aborted. Sous chef, 8th class. After all I've done for that ungrateful monkey, he can keep his bloody hands off of my pots and pans. Le pépi il rage. Et il a plus son badge. Et donc du coup, on le récupère. Looks like Grandpa Stinky's stuff got mixed in with all of mine. What has he got in his pockets? His victory badge from Skunk Ape, and jackpot! A collectible shot glass from Mista Pizza! On récupère le flingue et tout le reste. Ouais. Et ça, je suppose qu'on va l'utiliser dans la machine pour analyser. On va parler un petit peu à notre ami la cervelle. On sait jamais. Sam and Max, do not trust Skunkape. His benevolent facade belies a heart of pure evil. Yeah, we kind of already figured that out. The giant fanged spaceship with disintegrator eyes was our first clue. Are you calling me gullible? What? Look, I don't know what planet you're from, This one, actually. but on my world, if an alien invites you onto his spaceship, you don't just assume that he's going to cut out your brain and keep it in a jar. I guess we're just not that cynical. There, Max, your future vision goggles did tip us off. You mean you wield the eyes of Yog Sagoth? But that must mean you also have the gift. What's that On mold peut parler un petit processing peu vite room fait all about? pour le fun. Isn't it obvious? General Skunkape is illegally harvesting mole juice. Mole juice? The sweat of the mole man is the most valuable substance in the galaxy. I thought all civilized worlds knew that. Our civilization is still in the internet addiction phase of development. Ok. What does Skunk Ape want with all that mole man sweat? Some of it he sells as food additives. It gives sandwiches a tangy kick with half the fat of mayonnaise. But most of it he uses as engine fuel and lubricant for this spaceship. He sometimes eliminates half a planet's entire mole man population just to provide enough fuel and oil to travel one system. Oh, No. that's it. Destroying the world, conquering the galaxy, whatever. But driving a gas guzzler is where I draw the line. Je pense que va Okay, pas- that's all the evidence on we va pas need. se tarder. Let's go out and deliver some interplanetary justice, Max. If you end up cutting out his brain, I call dibs on Skunkape's body. Moi personnellement je dis y a pas de problème, hein, je veux bien lui couper la cervelle. Enfin, il sera en prison donc ça risque d'être un petit peu dur, mais pourquoi pas. Donc du coup on va pouvoir analyser plus de trucs. Déjà je pense qu'on va analyser le verre et après quoi? Le verre à la bague? Ah, on va voir. De toute façon on va à peu près tout essayer donc bon le Crimtron, ouais. Alors ce sera la bague. Skunk Ape got this ring from somewhere, but the engraving just says hard luck. Y a rien, d'accord, d'accord. Ok, on recommence, on va prendre le téléphone. If Et- Sticky went somewhere to meet Skunk Ape, she's probably got the number of the place on speed dial. Le verre. Ah ah. Discovered a new location. Cool, vive la pizzeria.
Qu'est-ce qu'on en a à en faire d'une pizzeria en fait? Skunk Ape was here 28 minutes ago. He should really get more fiber in his diet. There's gotta be some clue telling us where he went next. Keep your beady little eyes open, pal. Ok, donc... On peut pas ouvrir la porte, on peut pas passer par là. Ah! On peut rentrer ou pas? Oui, on peut rentrer. You can't get taste like that from real cheese. Were we supposed to be looking for clues or something? D'accord. Donc c'est pas par là. It's locked, broken, and doesn't go anywhere we want to go. Just like our social life. Looks like this little fella's had his fill of Mr. Pizza's rotting remnants for one day. Can I poke his belly with a pencil and make him explode in a horrific shower of dough and anchovies? Maybe later. What a senseless waste of perfectly soiled pizza boxes. The boxes are the tastiest part! What? Derrière on mange la pizza. Voyons voir. Est-ce qu'il y a d'autres endroits? Non. Non. Ah, ça a l'air sympa ça. Oui, j'ai un stick qui apparaît sur l'écran juste là. Mr. Pizza, for the unforgettable taste of old nipples. Isn't that supposed to be Old Naples? They had to change it on account of truth in advertising laws. Passer du temps avec le pigeon. Looks like this little fella's had his fill of Mr. Pizza's rotting remnants for one day. Can I poke his belly with a pencil and make him explode in a horrific shower of dough and anchovies? Maybe later. On va lui donner à bouffer. Pas le badge, on en aura besoin. Le verre? I'd better keep this. It could be an important clue in our case. Ok, c'est pas ça. Vision du futur sur le Looks pigeon. like this little fella's had his fill of Mr. Pizza's rotting remnants for one day. Tu as déjà dit. Les cartons? Swallowed whole. I've never seen anything like that before. Oh! D'accord, donc il faut donner un truc à bouffer à lui, il s'envole pour... Ça va peut-être paraître un peu bizarre. Mais on va voir. On va voir ce que ça donne si je fais ça. Hot and delicious, dripping with rollover minutes. Swallowed whole. I've never seen anything like that before. Waouh! Not since we accidentally wandered into that theater on Times Square. Et le pigeon, il va s'envoler et on pourra aller se téléporter sur le pigeon. Ça va peut-être pas servir à grand chose, mais pourquoi pas. Ouais, super. Good work, Max. Now let's see if we can... Aha! A clue! A vintage postcard from somebody who collects old, rare toys. What's the address? I don't know, Max. The name and most of the address are smudged out. This looks like a job for the Crimetron. And pick up that phone, Max. I'm not touching it. Le pigeon il dit genre... What? Comment ils ont fait pour redescendre ici? Comment ils ont fait? Comment ils ont fait? Ok, donc on recommence. Ça va être ce truc là plus... This postcard is from somebody who collects and sells vintage toys and family heirlooms. Plus ça. Ah, non. Je veux dire plus ça. Scan complete. New location unlocked. Ouais. Un magasin de jouets, c'est sûr, pour jouer, pour trouver les jouets les plus rares de l'univers qui permettraient de faire des tonnes de trucs, bien sûr il faut aller chercher, c'est là qu'il faut aller chercher. The intergalactic warlord business must be in a real slump if Skunk Ape is having to hit the pawn shops. He's tracking down magic toys, Max, and he must have found something inside if he left Gruesome there to guard the door. Intrigue!
Bien évidemment, parler au gorille, ça va pas servir à grand chose, comme d'hab. On peut pas passer par là, on va essayer d'ouvrir la porte pour voir. This just goes upstairs to the apartments. Maybe we should go up and interrogate the locals. Those people live above a pawn shop, Max. They've already suffered enough. Ok. Plaque d'égout, on va voir. This looks entirely too safe. I could have totally carried that heavy thing a lot farther. I just didn't feel like it. Y'a quoi dans ce trou? This goes deep into the fiery bowels of America's filthiest city. You've been listening to my inner bathroom narration again. Corps des pigeons, on peut pas s'en servir. Poubelle, voyons voir. Just a bunch of food scraps and used cat litter. It'd help if I knew what I was looking for. Ok. Freelance police, pal. Let us in. Go away. Ok, il veut pas. Je vais voir c'est quoi le futur de ce gorille. Oldest trick in the book. Ok. Aha! A banana peel. Oh non, c'est pas... Non, c'est pas ce que je pense. D'accord, donc on cherche une peau de banane. La peau de banane, on va la mettre sur le couvercle, on va le faire courir, et après il va glisser sur la peau de banane. Quoique... A banana peel. Quoique, ça me paraîtrait quand même bizarre. Ça paraîtrait un tout petit peu trop, comment dire, réaliste. Enfin, réaliste entre guillemets, hein. Personne ne peut jamais glisser sur une peau de banane, ça a été prouvé. Mais, peut-être que... Down with Skunk Ape. Aliens go home. Hey. You guys really shouldn't be littering. Surprise! Oldest trick in the book. What? What? Bon, je suppose qu'on va dans le magasin, du coup. A paddleball toy? Skunk Ape must have tossed it out when he realized it wasn't magical. We've got to find what store he got it from. Pourquoi il a pris ça? Il y avait des tonnes d'autres jouets, il a pris ça. Genre, il est rentré dans le magasin. En plus, il a même... je suis sûr, il a même pas payé. Voyons voir. Prendre ça. I can make out part of the name of the store this came from, but Ça, no c'est- address. Et ça, c'est le dernier truc. Ok. Avec quoi on pourrait le mettre? La carte? Encore? Non. Ah oui, il faut faire retour. Voilà. Ok, donc, ce sera la raquette. I can make out part of the name of the store this came from, but no address. La bague. On n'avait pas déjà utilisé ça, je m'en souviens plus. Alors déjà, ça va être un truc genre... I can Si, make si, out sûr. part of the name of the store this came from, but no address. Oh, on est allé trop vite. On est allé trop vite, ça bug. I can make out part of the name of the store this came from, but no address. Ok. D'accord, ça marche pas. Ok. Le verre. Non. On a quand même pas mal d'endroits. Retournons au labo, on va essayer de battre ce gorille. On peut pas Talking to that guy is a waste of time. I've got to figure out some better way to get the drop on him.
Non, on a déjà vu ce qui l'attendait. Si je l'ai passé à lui. I'd better keep this. It could be an important clue in our case. D'accord. Je m'abuse. Je m'abuse un petit peu. On a vraiment trouvé un moyen de l'éclater ce gorille parce que il commence à être un peu embêtant. Il commence déjà à être embêtant. En fait, on n'a pas vraiment visité les alentours, on a juste vérifié dans le magasin, mais on n'a pas vu si on pouvait aller plus loin. Donc, de retour. Non, on peut pas aller plus loin, apparemment. Ok. Vision du futur peut-être. No, we should really get going. Plus, it smells in there. Ok. I hate to have to do this, Max, but it's the only way to save the city. What the heck was that all about? No clue, Max. Your future visions need an index or something. Ok. Donc apparemment on va tirer quelque part ou quoi, ou je sais pas. Dites, je suis tenté de tuer ce gorille à gros coups de pistolet. Parce que bon, c'est pas qu'il me fait un peu chier, mais c'est qu'il commence un petit peu à me faire chier, donc voilà. Encore ce problème de touche. Ah, c'est pas grave. On doit arriver à un truc. Do it again! Do it again! Well, that knocked him out cold. Do it again! Do it! On va essayer de... Hey, buddy, I'll give you this cool gun if you let us in the lab. Scram. Really, Sam? That's the best you've got for use gun with gorilla? It's like I don't even know you anymore. Mais sérieusement, pourquoi faire ça? I'm not ready to commit. What? Ok. Ah, peut-être parce que j'avais la bague. Skunk Ape got this ring from somewhere, but the engraving just says hard luck. On avait déjà trouvé un truc avec ça, est-ce qu'on peut trouver un truc avec la raquette? Non. Non, on peut pas. Je suis sûr qu'on peut... I can make out part of the name of the store this came from, but no address. Pas d'adresse, pas d'adresse. Avec quoi on pourrait l'associer? Ces bouts de papier? Ok. C'est quoi? Je pense qu'on va essayer de retourner au magasin de jouets, c'est... Le pigeon en arrêt, j'aime bien, il y avait un pigeon en arrêt. On va savoir pourquoi. Il y avait un truc avec la... Voler la That plaque d'égout. manhole cover is perfect right where it is. Don't be embarrassed, Sam. You have an inner strength that outshines your frail and infant-like physical weakness. On va essayer de revenir. No, we should really get going. Plus, it smells in there. Comme on l'avait prédit. I think one of us should try to smash through that window with his rock-hard melon-sized head. And I think one of us should try the door, unless he wants to spend the rest of the day picking plate glass out of his partner's fluffy white nether regions. Ok. Ah, il est pas bien lui. Lui il est dans le mal. Ah oui, il y a vraiment rien qu'on peut faire. This goes deep into the fiery bowels of America's filthiest city. Ouais, ça va, on l'a déjà entendu. Il y a vraiment rien qu'on peut faire. Ok, alors qu'est-ce qu'on n'est pas... La pizzeria, on a... Quoique, on peut retourner à la pizzeria.
Parce que voilà. C'est cool la pizzeria. Où j'ai goût, non, y a rien à faire. On rentre et est-ce qu'ils vont ressortir comme la dernière fois? Ouais. Ah, you can't get taste like that from real cheese. Hey, Sam, they mentioned seeing a giant space gorilla around here. Do you think that could be General Skunk Ape? Could be. Let's see if he left a clue somewhere out back. Oh. Whee! D'accord, donc on va fouiller les alentours. Encore le pigeon. On va voir de quoi il est capable le pigeon. Looks like this little fella's had his fill of Mr. Pizza's rotting remnants for one day. Can I poke his belly with a pencil and make him explode in a horrific shower of dough and anchovies? Maybe later. These boxes have been picked clean. The pigeons carry the wood-like crusts away to build nests and primitive temples to their pigeon god. What? What a senseless waste of perfectly soiled pizza box. Tu dis? These boxes have... The pigeons carry the wood-like crust. Il y a vraiment rien qu'on peut faire. Est-ce qu'on peut pas lui faire bouffer le téléphone? Even if that pigeon wasn't stuffed to the gills, I don't think it'd eat anything that doesn't taste like Mr. Pizza. Pigeons don't have gills, Sam. Idiot. Bon, on va tuer le pigeon. J'en ai marre. No, that'd be a waste of bullets. It's locked, broken, and doesn't go anywhere we... Just like our son. Tu as déjà dit. Là, on commence un peu à tourner en rond, ça va pas... Y a-t-il pas un endroit où nous pourrions aller? Et qui puisse nous servir à quelque chose? On peut plus aller au labo. On peut retourner là. Qui sait, peut-être qu'on trouvera des preuves au niveau du... labo du babouin. Qui sait? On rentre le vaisseau. Et prends tout ton temps, bien évidemment. Je pense qu'on va s'arrêter là. Et donc, du coup, si vous aimez la vidéo, n'hésitez pas à mettre un pouce vert, ça fait toujours plaisir. Mettez des commentaires sur ce que vous avez envie de voir, etc. Et donc du coup, je vous dis salut et à plus.